Grunnings is 't veur, in Drents is 't veur. Eigenlijk in alle soorten plat is 't veur, behalve in de strekke in West-Twente. Dan zingt ze vuur. Dat heeft te maken met de Westfaalse brekking. As je goed lustert, hebben wie in het begin van een woord een opheuring en dan knikken wie hem umme. Er zit een knik in de klank. Je zingt bijvoorbeeld ook geen ook of ok, maar wie zingt ook. Geen alt of olt, maar wie zingt oolt. Dat is met veur ook gebuurd. Gebuurd, gebeurd. Wie zenden oorspronkelijk ook veur, maar dat is opgeheurd en toen heft 't een knikje gekregen. Vuur. Later zien we den knik vergeten en toen hebben we er vuur van gemaakt. Daarom zeggen wie in Riesen ook geen spoor, maar wie zingt spoor. De Westfaalse brekking heft in open lettergrepen, nee, twee, open lettergrepen, klanken die vroger kort waren, zit oetrekkerd en die hebt een knik gekregen. Oost-Twente is den knik vergeten en is het allemaal weer korter maakt. Je han weten, weten, wetten. En je hebt nog een tussenvorm en dat is het Vjens. Dan zingt ze wjetten. En in onze dialecten hebt wat woorden dat wa helemaal dure zat. Dus wie zingt wa kokken, wie zingt geen wetten, wa weten. In andere soorten Twents kom je dat niet tegen, maar as je een paar lagen gaat, Duitsland, het Münsterland, heur je 't weer wa. Dat is de Westfaalse brekking.